llynedd yn nhw oedd yn fuddigol ym Mhontref Fendigedd. Nhw hefyd oedd yn fuddigol yng Nghwm Rhymni. Ond maen nhw, mae debyg, yn dal i ddisgwyl am ddillad i'r côr. Maen nhw bron a dod i gyd ar y llwyfan rwan, ac yn barod i ganu unwaith eto. Y seithfed côr heno, côr merched Glyndŵr. A di'r Beirniadaeth ddim cweit yn barod. Felly, na i gyhoeddi enwa y cora sydd yn mynd i gystadlu am weddill y gystadleuaeth yma. Bydd nhw fod yn barod. Cor neuadd JMJ, y Gwyneddigion, Merched y Garth a Meibion Dwyfor. A dyma nhw y beirniad wrthi'n brysur. Carys Williams, Haf Morris a Bethan yn rhoi trefn ar eu papurau. Arweinydd i fod yn barod i wrando. A dyma nhw yn barod. Cor merched Glyndŵr.
Iawn de John, dwi'n eisiau gwastraffu amser, diolch i ni gael clywed am beth i berl gan y beirdd. Wel, fe gawson nhw hwy. Diolch yn fawr, Mair. Gawn ni gynrychiolydd o leisiau'r ynys sydd ddod ymlaen i dderbyn. Bod. Ac yna, mae gennym ni gorau cyfoethog iawn i hadnoddau, profiadol iawn i dehongli, ond heno wedi colli llawer iawn mewn disgyblaeth lleisiol a wedi rhoi ni efallai gannu oedd ychydig yn arwynebol neu gannu corawl oedd ddim bob amser yn llwyddo i fynd o dan groen y geiriau. A heno, da ni'n teimlo bod y ddau gor yma, sef Cor y Ffin a Merched y Garth, wedi syrthio ar fin y ffordd, bod ni wedi cael munudau cofiadwy iawn gan y ddau gor. Rwan, os di'n hyfru un iawn, mae yna 4 cor ar ôl. Ac a dwi'n pwysleisio hyn eto, da chi wedi cael gwledd o wrando arnyn nhw i gyd. Does na ddim un ohonyn nhw wedi rhoi y cyfanwaith i gyd, ond da ni yn teimlo bod gan y 4 cor sydd ar ôl rhywbeth bach arbennig maen nhw wedi rhoi, rhywbeth cyfriniol, rhywbeth ffres nag a gafwyd yn y datganiadau eraill. Dwi'n sôn am Eibion Dwyfor, oedd na rhywbeth gweithaf ychydig ar afwch amser, oedd na rhywbeth o naws y môr, rhywbeth gwerinol naturiol yn y canu yma. Gan ysgol Sir Owen, roedd na ddisgyblaeth lleisiol arbennig, oedd o'n synnu ni fel oedd, wel, swn i'n dweud bod na o leia 30 o bobl ifanc fan hyn yn cydleisio a rhoi enaid yn y canu. Gan y coleg normal, mi roedd na rhyw ffresni, oedd na ddehongliad a detholiad gwahanol a rhywbeth annisgwyl ac eto yn gafael. Ac yna, yr herdd a'r pwer, y cor mawr yma oedd ar ôl Merched Glyndŵr, eto yn canu'r geiriau, a dyna oedd yn bwysig, roedd rhain yn cyflwyno'r geiriau. A dwi'n meddwl bod y 4 cor yma sydd ar blaen wedi gwneud hynny i raddau mwy helaeth na'r gweddill. Wel, fel hyn maen nhw'n sefyll. Da ni am rannu'r trydydd lle rhwng Eibion Dwyfor ac Ysgol Sir Owen, yr ail le i'r coleg normal, a Merched Glyndŵr. Diolch yn fawr i Haf am Beirniadaeth mor gryno, ac yn hwysfawr yr un pryd. Gawn ni gynrychiolydd o gor Merched Glyndŵr. Gawn ni'r cynrychiolwyr ymlaen ar unwaith os gwelwch chi'n dda. Wobr gyntaf mynd i gor Merched Glyndŵr. Mair Roberts, ysgrifennydd y cor. Mae hi'n derbyn tarian goffa Dafydd o Feirion i ddal am flwyddyn. Leah Owen sy'n hyfforddi'r cor. Llongyfarchiadau. Yr ail wobr i'r coleg normal. Owen Jones fydd yn derbyn y clod ar ei rhan nhw. Llongyfarchiadau. Ac yn gydra drydydd, Ysgol Sir Owen a Eibion Dwyfor. Wel, llongyfarchiadau Mair Roberts, Leah Owen beth bynnag ydy arweinydd y cor. Pan nad ydych chi ymlaen i nôl y wobr? Ia, Leah mae'r clod heno. A diolch yn fawr iawn iddi fi am hynny. Mae wedi gweithio'n galed iawn efo ni'n ymarfer. Ond mae yna reswm arbennig pam nad dath chi ar y llwyfan? Oes.
Mae'n disgwyl baba mach mewn o bythefnos arall. Ti di dod yma i rwyl i'ch gweld ti? Mae yma hefo ni heno. Mae wedi blino na rwyl beth, ond dyn ni llongyfarchu'n fawr iawn. Digon agos i sbyty Dewi Sant beth fyna. Mae'n bell iawn. Dyma'r ail dro i chi ennill wrth gwrs, yr ail dro olynol. Ia, mae hynny'n ffodus iawn. Mae'n digwydd bod, nes i nefethu bod hefo nhw tro dwytha. Mae ni'n disgwyl baba bach hefyd, ydyn ni'n ymawrddodi yn llwyddiant Leah beth bynnag. Wel, dwi'n gwybod bod chi'n cael problemau cael dillad ag ati, meddach rhai o'r aelodaeth a fi'n gynharach. Ydy hynna oherwydd bod chi gyd yn disgwyl yna? Bob hynna hyn? Ydy, mae'n digwydd bod mae'n eto saith ni wedi cael babis bach yn ystod y blwyddyn a hanner ysdyn ni wedi sefydlu felly beth bynnag yn de. Wel, llongyfarchiad y calonog eich unwaith eto, a nôl â nina at Elin. Wel, dyna ni.